E faapefea ona sau le toeaina mai tua i Aleipata e aumai lana ato popo e sau i tua totogi le pasi e sau ai, tu i i lalo o le uati, toe oso le tamai taavale ave ai i tai. Sa maua i le tatou polokalame le le sausau foi ma sui pule lea ia Olo, ia ma ia taua ai le toe foi, e tatau ona toe foi le atunuu i le eleele. Ia faapea ana toe ana faapea e sau ai ia le atunuu, ia semeamanu e le tele ni aitalafu ma nisi tulaga faapena e oo i ai ia lenei taimi. Pei sa faapena ia sona lagona lau Afioga, ae manatu e na i ina le atoaga i lau Afioga i lea foi vaega. Lelei, e o le mataupu lena faatoa ou tali atoatoa i ai pe a oo i le taimi e tali ai matou. Ae i le faapuupuuga o le saunoaga atoa a le sui usufono, pei o lo o faasea i atinae nei e fai, atinae eseese ia e fai maua ai tupe a le atunuu. E tai pei o, e aofia uma ai lava atinae fou, tai pei o le nonu, tai pei o le o tagata foi lea e faigaluega i fafo lea e saili e le Malo, feutagaiina foi ma Niu Sila ma Ausetalia mea e faigaluega ai. I le, ia, ma galuega tetele ia e aofia ai ia auala tetele aemaise auala e oo ai i faatoaga, aofia ai so o se atinae lava, atinae o aoga, lea e faatupe mai i nogatupe mama. E le gata i lena o atinae o Iunivesite, atinae o vaa, vaalele, atinae uma nei. Ae pei o lona finagalo, sa tatau lava ona aua ne i faia nei atinae, a ia mulimuli pea i le mea na omai ai ia tatou Malo, e leai ni nogatupe e faia. O lana o lona manatu atoa lena. E faatoa ou tali atoatoa la i ai pe a oo i le taimi e tali ai ia le Kapeneta. A o le fonotaga lenei, ia fonotaga e maua ai le avanoa i sui usufono e faaali ai o latou taofi i le Tala o le Tupe o lo o faagasolo nei, aemaise la le toatamai e faapea ua tele le deficit, po ua tele le tupe faaalu nai lo tupe e mafai ona maua e le tatou Malo. O i la e faavae ai le taofi. O se taofi e atagia ai le vaivai tele o le malamalamaaga o le sui i le faavae o le Tala o le Tupe. O le a tali i ai le Minisita o le Tupe, ia ona ou faamaeaina lea pe a oo mai ia te au le ia le taliga o fesili foi ma manatu faaalia o sui usufono. Ae mo se tali puupuu la, i lona taofi faapea e tatau ona toe foi i le eleele e fai le koko, fai le popo. Aua o mea ia sa tatou faalagolago i ai. Ia tatou toe foi i ai pei ona faia foi e tatou taitai i na ona po. O le eseesega o mea ia e lua, i le lalata i le 60 tausaga talu ai talu ona tatou tutoatasi, taimi lena e le i taitai tupu le faitau aofai o tatou tagata. I le taimi lena, e le i oo foi i lavelave ua oo i ai le lalolagi i nei ona po. E le i tele foi ni femalagaaiga. Aemaise o tatou tagata e lei soona malaga i fafo e moomia ai o tatou tagata ia ni vaalele e malaga i fafo. Aemaise o le o i fafo e galulue ai mo e vaai fanau. O le eseesega la lena. O le mea la na tupu, sa faalagolago lava tatou i laueleele, a o mea tetele sa faalagolago i ai tatou, o le popo ma le koko. O le mea lena tetele sa faalagolago i ai tatou. O le finagalo la o le faipule, tatou toe foi faalagolago i le popo ma le koko. O le faalavelave, e le i silafia e le alii faipule le mea na tupu i le popo ma le koko. Aua sa faatu, lea foi sa ia taua, sa faatu le tatou komiti o le popo ma le koko. O le faatuga o le komiti lenei, o latou o le a pulea ia le tau o le popo ma le koko. Muamua atu, sa pule lava kamupani. O le mea foi la na tupu, ia, aemaise lava la kamupani a Nelson. I taimi o le mau e 100 ea le aofai o mo mea o falepopo o Nelson i Savaii ma Upolu, ae 45 faleoloa i tua i le taimi o le mau. Ona faasolo mai ai lava lea, lona uiga ua faigofie i tagata ona ave a latou popo ma latou koko e fua ai i lala ia o faleoloa i nuu i tua. Ma o faleoloa foi la nei, sa fai pei o se faletupe. A tupu faalavelave, ua o i ai le nuu e aitalafu mai tupe e fai ai. Ae a fua le popo, fua le koko e fua i i. Ia ona toe totogi ai lea o latou aitalafu. E le tau o mai la i Apia. Ae talafeagai foi la ma le taimi ua tau e leaga vaa sa i ai. Ia, ma o le matou foi nuu le tele o i atu e le i oo atu i ni taavale. O la e le i oo atu i ni taavale i na ona po. O le mea la lena na fai. Ae na laa loa le Malo, e tagofia ia, e faatu komiti o le popo ma le koko e pulea le tau. Ma fai loa ma le faaiuga, o le a aumai sao popo ma koko a tagata e aumai i Apia e fua ai. Ia o le mea la la, oti loa i i le popo ma le koko. Aisea? E faapefea ona sau le toeaina mai tua i Aleipata e aumai lana ato popo e sau tua totogi le pasi e sau ai, tu i i lalo o le uaki, toe oso atu mai taavale ave ai i tai e fua ai i Matautu. O le mea la ua tupu, ua sili atu ona gau le tagata e sau mai ma lana tamai ato popo. E le maua le tupe e totogi ai le pasese, le toe i ai loa ma se isi e toe fia agai i le popo. A mataoti mai ai loa i ina le popo ma le koko, lea la na sau ai lava faaleiloga, oo mai loa ma le afa tele o Ofa. E manatua la le afa lena na tolia uma i lalo popo e 5 lelei tausaga e le i toe fua se niu, e le i toe maua se popo. Tapuni ai loa ma le tatou fale suauu lea na i ai. Ae sa maua le 25,000 i le 30,000 tane o popo na maua. Oti ai loa i ina lena atinae tele, ae oti ma le koko nei ua agi ia Ofa lea, e tasuaki uma i luga le tele o koko. A o Samoa i le taimi lena, tusa o le tasi lea o le 14 atunuu o le lalolagi sa alu atu ai le high flavored cocoa e fai ai sukalaki, sa lau i Peretania, lau i Hamburg, Germany, ia le tatou koko. Sa alu foi ma le popo, popo faala. Ia ua oti uma mea na e lua. E le iloa la e le taimi lena, e tupu mea ia, la e le itiiti lava Olo, o la e aoga, e le o malamalama. E le mafai la ona nofonofo le tatou Malo. A lea ua tutupu mai faalavelave ia, tatau loa ona tilotilo le Malo i ni mea e ola ai le tatou atunuu. Lea la ua fai e le Malo mea e ola ai. A lea la ua tulai mai ia lea faipule ma fai mai, tatou toe, o lea taoto ia tulaga mafatia o le atunuu talu ai ia le tulaga lea. Muamua, o le sese o faaiuga na faiga onapo, ma le tulaga o le suiga o le tau lea ua i ai nei. Lea la ua liliu loa le Malo e faataoto mo mea o fuafuaga e tua i ai le tatou atunuu. E tai pei o le matua fai o auala ina ia faigofie loa ona o tagata i uta ma fai loa isi faatoaga e mafai ona fai. Ae le gata i lena, o le sui loa o Tulafono i taavale afi, faigofie ai loa ona aumai ni taavale a aiga mai Ausetalia i o latou fanau ma Niu Sila. Ua vaai la i le tele o le suiga lea ua i ai nei. A o lea fai mai ia le alii, ua maumau uma nei mea. O nei atinae e fai, na fai i luga o talosaga ia paaga. Ia ua tou vaai la i ai i le matua, matua tele o le faaletonu. Ma o le a ou tautala atili i ai i le mea lea pe a oo i le taimi ou te tali ai. Ia,